Esto es Vampivisión en vivo y en directo desde la barra de Colotepec, con la fogata prendida por Max. Con un Kleenex mío la prendió, para que no digan. Y con cerillos flama. Cerillos, nada de encendedor. Aquí vinimos a celebrar el fuego, el día mágico. Claro, después ya no hay nada. Aquí todavía hay un poco de luz. Hoy es 19 de abril del 2023. Listo, fuego, las gracias te damos. Te damos. Canten, chicas. Buena pregunta. Bye. Se va a consumir rapidísimo.